On dit les Cévennes, le pluriel, comme pour indiquer la diversité et l'immensité d'une région haute en couleurs. Cadre exceptionnel, situation géographique privilégiée, paysage façonné par la main de l'homme, ses constructions, ses élevages. Coincés entre la montagne et la garrigue, les Cévennes ont des atouts naturellement extrêmement attractifs. Mais les Cévennes ont surtout un sacré caractère. Ses habitants ont tout à la fois générosité et discrétion, créativité et fidélité aux traditions, marginalité et aventure. À l'image des 4 guides cévenols que nous avons choisis pour vous faire découvrir les Cévennes, Johan, le curieux touche-à-tout, Clémentine, la conteuse rêveuse, Isabelle, l'hôtelière voyageuse, et Jean, le photographe baroudeur. 4 guides avec 4 caractères et 4 visions des Cévennes pour une incroyable promenade le long des territoires cévenols au contact de leurs habitants et de leur savoir-faire à la découverte d'un des plus beaux pays de France. Lorsque l'on fait un tel voyage, les beaux souvenirs, ça compte. Grâce à Jean Dubois-Béranger, photographe spécialisé dans les paysages, ce n'est pas un problème. Il est installé depuis 20 ans au cœur des vallées cévenoles. Il est passionné par cette région. L'ancien baroudeur a trouvé ici son sujet préféré, le dépaysement permanent. Pourquoi j'ai décidé de photographier les Cévennes, c'est qu'en fait, dans les Cévennes, c'est-à-dire dans l'immensité des Cévennes, pas seulement ce bassin-là, mais dans la totalité des Cévennes, je peux retrouver à des moments spécifiques et à des endroits spécifiques presque tous les endroits que j'ai vus dans le monde. Escarpés, boisés, sauvages, mais surtout isolés. Les paysages cévenols sont souvent exceptionnels, mais presque toujours difficiles d'accès. Jean le sait bien depuis qu'il se promène à travers ces territoires. Les Cévennes, ça se mérite. En fait, les Cévennes, ce sont les contreforts sud et est du Massif central. Et derrière, on a les plateaux. Et après, on remonte vers la Margeride, vers la Lozère, et après on arrive vraiment sur le massif, quoi. Donc c'est une géographie extrêmement découpée. Rechercher la lumière idéale pour la fixer sur l'objectif. Voilà ce qui fait marcher Jean depuis 20 ans dans les Cévennes. Lui qui a parcouru les déserts, les forêts, les terra incognita du monde entier, a décidé de s'installer définitivement en plein cœur des Cévennes, au croisement de 3 vallées à l'extrême sud des Cévennes gardoises. Dans les Cévennes, je peux retrouver tous les endroits du monde que j'ai eu la chance de découvrir à des moments spécifiques, dans des lieux spécifiques. Le Montégoal a un climat caractérisé de sibérien. C'est-à-dire qu'il a le climat sibérien, la même végétation, le même type de climat. La vallée de la Vis, en été, il y a des endroits, il y a des lianes partout, il y a de la végétation. On pourrait se croire, ou même ici, des petites cascades, on pourrait se croire en Amazonie, enfin dans des zones tropicales, quoi. Ici, bon là cette année c'est pas tout à fait ça, mais il y a certains moments, j'ai l'impression de revoir l'été indien au Québec, par exemple. À des moments spécifiques, dans des lieux spécifiques de cette zone, je peux retrouver à peu près tous les endroits du monde que j'ai visités. Et d'ailleurs, c'était le sujet du livre que nous avons fait avec Isabelle Lacan, elle pour un texte et moi pour des photos. Le titre était « Cévennes, couleurs du monde ». Un livre où les Cévennes offrent un spectacle magique de couleurs et de formes. Feuilles or et rouges des forêts qui se couvrent l'hiver d'un manteau blanc, fragile. Isabelle Lacan est auteure d'une dizaine de romans. Pour l'écrivain, les Cévennes sont une terre de prédilection, de repos, mais aussi une source intarissable d'inspiration. Avec l'ouvrage Cévennes couleurs du monde, Isabelle a mis en écriture les photographies de Jean, des textes puissants qui font résonner l'âme des Cévennes, un subtil mélange entre la nature protectrice et le caractère aventureux.
Quelque part au sud des volcans de l'Auvergne, chevauchant l'Ardèche, le Gard et la Lozère au cœur d'un quadrilatère fantaisiste dont les pointes auraient pour nom Florac, Villefort, Alès et Le Vigan, existe donc un Midi pas comme les autres. Petit pays âpre et vibrant, tantôt aride et glacé, assoiffé ou luxuriant, dont l'ahurissante beauté et la diversité ne cessent, bien au-delà de sa personnalité et de son identité historique, de nous projeter dans ce creuset universel qu'on appelle ailleurs permanent. La terre sévenole est excessivement marquée, elle a son fichu caractère, elle a une identité qui est excessivement forte. Et à la fois, pour beaucoup d'entre nous, elle est le reflet d'un ailleurs permanent. Alors ce que je voulais dire par là, c'est peut-être un petit peu la même chose que Jean Dubois-Béranger, c'est qu'il y a certains paysages où on a l'impression d'être complètement ailleurs. On peut se trouver effectivement dans une basse vallée de l'Himalaya sans beaucoup d'efforts d'imagination. Alors, est-ce que cela tient justement de cette diversité géographique, minérale, ces montagnes assez particulières, avec des couleurs absolument changeantes, absolument merveilleuses, ces bancelles. Bon, moi, je peux m'imaginer en Asie. Bon, il faut un petit effort quand même d'imagination pour imaginer des rizières en terrasse. Mais je pense aussi que c'est dû à cette ouverture. Et c'est vrai aussi que quand on se trouve en haut d'une crête, avec le monde à ses pieds, finalement, on a l'imaginaire qui se porte à l'autre bout du monde, facilement. Et c'est justement sur l'une de ces crêtes que l'on retrouve Clémentine. Pour l'imaginaire, rien de tel qu'un guide atypique. Et ça, c'est Clémentine tout craché. Entre Causse et Cévennes, ce qui l'inspire, c'est la diversité des paysages. Des grottes calcaires de Dargilan aux montagnes boisées du Montégoal. Avec Clémentine, aucune hésitation possible pour découvrir les Cévennes. Il faut plonger dans sa nature sauvage et mystérieuse. Je m'appelle Clémentine Magira, je suis conteuse. Je raconte des histoires. Je peux les raconter sous terre, je peux les raconter presque dans les airs, au Montégoal. Et puis ici, vraiment au cœur de la forêt. En fait, j'ai l'impression dans tous ces espaces de puiser la sève de mes histoires, d'y trouver le souffle, d'y trouver le cœur. Et ces paysages me soutiennent et m'accompagnent en fait dans mon travail. Raconter des histoires comme ici, à l'abri des arbres géants de l'arboretum de la Foux, où Clémentine suspend le temps et accroche sa poésie. D'arbre en arbre, de pays en pays, de conte en histoire. Ici, je raconte des histoires d'arbres. Comment le mélèze, par exemple, ou plus exactement, pourquoi le mélèze perd ses aiguilles, est le seul résineux à perdre ses aiguilles, alors que tous les autres les conservent en hiver. Voilà, c'est vraiment essayer de combiner paroles botaniques et paroles contées pour honorer à la fois nos aspects imaginaires et puis nos aspects plus rationnels. Et je trouve que les deux, loin de s'opposer, en fait, peuvent se marier de façon très douce. C'est à cet exercice entre expérience poétique et découverte naturelle que Clémentine et Marie-Jo convient les visiteurs de l'Arboretum. Bonjour Marie-Jo. Avec Marie-Josée, nous nous retrouvons ici parmi les arbres l'été et nous tressons paroles contées et paroles botaniques. Voilà, nous disons à notre manière, toutes les deux, des vérités végétales, mais chacune dans notre domaine. Et nous avons intitulé ces moments « Botaconte ». Bois de rose, fleurs de bois, ouvre-toi. Avec ce théâtre de papier, ces contes du monde entier, Clémentine permet aux visiteurs d'apprécier force poétique et force naturelle de l'Arboretum de la Foux. Cette histoire se passe en Afrique.
elle se passe dans un village. Dans ce village vivent Aliou et Nora. Ils se connaissent depuis l'enfance et ils sont très amoureux. Ils ont grandi près des pieds des grands baobabs qui ressemblent à des pattes d'éléphant. Seulement voilà, un jour, Nora s'éloigne d'Aliou. Et Aliou, lui, il se retrouve tout seul sur les bancs, bien malheureux. Alors un jour, quelqu'un lui conseille d'utiliser le sortilège des feuilles d'amour. Les contes botaniques trouvent un support avec les arbres de l'arboretum de la Fou. Il y en a certains qui ont inspiré Clémentine et qui lui ont permis de venir ici accompagner des personnes et leur raconter les histoires des arbres, en leur donnant un côté plus ludique que quand on présente les arbres de manière scientifique ou un peu écologique. Mais je pense que depuis 2 ans où nous avons fait cette tentative dans l'arboretum de la Fou, le public est quand même intéressé par ces contes qui sont racontés dans l'arboretum de la Fou. Car depuis 1905 et la création par Georges Fabre et le professeur Flao de ces réserves gigantesques d'épineux et de feuillus du monde entier, les arbres ont d'incroyables histoires à raconter. La Fou se trouve à peu près 900 mètres d'altitude, c'est pour ça qu'on l'a choisi. Et on voulait essayer de comprendre si certaines essences d'arbres pouvaient y croître. Les agriculteurs, pour pouvoir faire paître leur troupeau, avaient abattu le maximum d'arbres. Et un jour, Georges Fabre a apporté la démonstration que toute la terre se retrouvait dans l'estuaire de la Gironde. Donc c'est pour arrêter cette érosion qu'il a eu l'idée de replanter la forêt de l'Égoile. Et en même temps, il a entrepris beaucoup de voyages dans beaucoup de pays du monde et il en a ramené des essences d'autres arbres du pays du monde. On peut découvrir aujourd'hui, 100 ans après, qu'il y a des arbres vraiment qui se sont bien acclimatés et qui ont bien poussé. Aussi inattendu que ces gigantesques araucarias du Chili, voilà les séquoias géants de la bambouseraie d'Anduze. Ici, tout en bas des Cévennes méditerranéennes, un parc incroyable propose de présenter un autre végétal improbable, parfaitement acclimaté au sol cévenol, le bambou d'Asie. Nous sommes ici en Cévennes, dans la commune de Générargues, à 2 km d'Anduze, à la bambouseraie. La bambouseraie, comme le nom l'indique, est un lieu planté de bambou et il a été planté en 1856 par Eugène Mazel. La réussite d'Eugène Mazel en plantant différentes variétés de bambou ici, car nous avons quand même 200 variétés de bambou différentes et il en existe bien plus de par le monde entier, Eugène Mazel a décelé que le sol était propice ici, à cet endroit-là. Sans doute ne se doutait-il pas que sa réussite serait, j'ai envie de dire, aussi splendide et aussi spectaculaire. Mais c'est pour ça aussi qu'en France et en Cévennes, on voit des massifs de bambou qui, à l'origine, ont été plantés ici, à la bambouseraie. La bambouseraie a été précurseur et unique aussi en Europe pour ce parc planté de bambou. Un parc unique, une visite incontournable des Cévennes, plus de 240 variétés de bambou. Un village laotien, aux animaux typiques, et avec le célèbre vallon du Dragon, la bambouseraie d'Anduze a été classée jardin remarquable. C'est au cœur de ce paysage zen que nous retrouvons Johan, fin prêt pour l'aventure. Pour les rencontres atypiques, il suffit de faire confiance à Johan le touche-à-tout. Il vit aux portes des Cévennes et de Saint-Hippolyte-du-Fort à Anduze. Il connaît par cœur les bonnes adresses. Grâce à Johan, les Cévennes révèlent leur véritable richesse, des habitants au savoir-faire traditionnel. Je suis Johan Goutte, je suis originaire des Cévennes, plus particulièrement de Saint-Hippolyte-du-Fort. Je suis le créateur de Tentation Cévennes, qui est un magazine à vocation touristique qui est dédié aux Cévennes. C'est d'ailleurs le premier magazine gratuit qui est dédié à ce territoire. C'est une invitation à découvrir les Cévennes, à découvrir mes Cévennes en quelque sorte. Donc on sort des routes goudronnées, on sort des sentiers battus. Si Johan a choisi Saint-Hippolyte-du-Fort comme lieu de rendez-vous, ce n'est pas un hasard.
Cette ville, aux richesses insoupçonnées, est placée en plein centre des Cévennes, sur la faille Cévenole. La faille Cévenole, c'est la rencontre de deux mondes, puisqu'on a d'un côté la garrigue et de l'autre côté la montagne, la moyenne montagne. Donc on a d'un côté le pays de la vigne et le pays des châtaignes qui se rencontrent ici. Alors là, nous sommes dans le contrefort de Cévennes, donc c'est une petite porte qui amène aux Cévennes. Il y en a de nombreuses dans les Cévennes, des portes comme ça. Là, on va dire que c'est un petit peu l'entrée des artistes. Et vous allez voir qu'en termes d'artistes, on va découvrir des personnes, des personnages extraordinaires qui sont très attachants. Pressé de faire découvrir la nature et le caractère bien trempé des habitants du pays, Johan se met en route. Il quitte la ville dont il est originaire pour gagner une autre porte des Cévennes, Anduze. Là, les incontournables potiers ont copié en 1610 le célèbre vase de Médicis pour créer le vase d'Anduze. Alors nous sommes ici à Marciac-Artuèche, aux alentours d'Anduze. Nous allons aller à la rencontre du vase d'Anduze qui est le fleuron de l'artisanal cévenol, avec notamment un vase qui s'exporte dans le monde entier, aussi bien en Australie, au Japon, au Canada. Et là, nous allons faire la connaissance de Lionel, qui, vous allez voir, conjugue la terre, l'eau, l'air et le feu. Bonjour Lionel. Bonjour. Alors nous sommes ici à la poterie Terre Figuière. Oui. Et est-ce que tu peux nous expliquer les différentes étapes de fabrication d'un vase d'Anduze? Oui, je vais vous faire voir ça. Donc voilà. Donc il y a plusieurs parties pour la réalisation du vase d'Anduze. La première, donc, c'est que pour chaque taille de vase, nous avons des moules et nous mettons une quantité de terre précise. Et à l'aide de la calibreuse, on réalise des cloches. Ces cloches vont sécher jusqu'au demain matin. Et demain matin, nous les démoulerons sur des rondeaux en bois. Et quand nous avons démoulé sur les rondeaux en bois, nous les amenons donc au tour qui se trouve plus loin. D'accord. Donc voilà les cloches, donc je vous disais, nous les mettons sur le tour et nous réalisons donc la forme du vase d'Anduze. Nous rapportons le pied, nous le lissons bien et ensuite, une fois qu'il est bien lissé sur le tour et qu'on a rapporté le pied, nous y rapportons les décorations, donc les guirlandes et macarons. Ces ornements sont la signature des vases conçus à Anduze. Chaque fabricant de la ville y grave le nom et l'enseigne de sa poterie. Une fois que donc, nous avons réalisé ce vase, nous le gardons ici dans l'atelier à température ambiante en pré-séchage. Et une semaine après, nous le mettons dans les séchoirs, donc à une température de 40 degrés. Et une fois qu'il n'y a plus d'humidité dans les vases, nous pouvons procéder à l'émaillage qui se trouve à côté. Là, vous avez un vase qui est émaillé. Donc, ils ont tous cet aspect un peu gris. Et c'est donc à la cuisson que la couleur va ressortir. Il faut savoir qu'une cuisson de vase dure 36 heures pour monter à une température de 1100 degrés. À la base de sa création, il se réalisait donc le traditionnel, la couleur flammée. Et ensuite, on lui apporte des nouvelles couleurs, puisqu'il faut se moderniser, être dans les tendances. Quoi. Suivre les tendances, ouais. Voilà. Moderniser mais aussi surprendre, car les Cévennes sont des territoires très traditionnels. Et pour mieux les sublimer, il faut parfois les bousculer. C'est ce qu'Isabelle a fait en ouvrant au public ses hébergements atypiques. Isabelle, c'est la créativité. Propriétaire d'une auberge de campagne et d'un gîte atypique. Le bonheur de celle-ci, c'est de vivre sur les cosses de Blandas. C'est pourquoi elle aime par-dessus tout partager les secrets de ce territoire. Je suis Isabelle Durand, nous sommes sur le COS de Blandas où j'exerce mon activité. Je vais vous présenter les lieux et quelques personnes que je tenais à vous faire rencontrer.
À quelques pas des gorges de la Vis, territoire protégé et inscrit depuis 2011 au patrimoine mondial de l'UNESCO, Isabelle reçoit les curieux de passage à Nomadels, un lieu unique au carrefour du terroir local et de la grande évasion. On est tout juste derrière la maison, on va dire à 5 minutes de marche à pied à peine. Et on a cette chance exceptionnelle d'avoir cette vue comme barrière et comme limite de jardin, comme je le dis chaque fois. J'ai décidé d'installer cette activité d'hébergement pour donner la possibilité aux gens de l'extérieur de pouvoir profiter de ce point de vue. Et ça me donne aussi l'occasion de le redécouvrir à chaque fois à travers leurs yeux. Parce que je suis consciente du lieu, mais c'est vrai que de le redécouvrir à nouveau par l'émerveillement des gens, c'est fabuleux. Car en plus du paysage à couper le souffle, il y a ces hébergements atypiques, tipis ou encore yourtes traditionnelles venus tout droit de Mongolie. Les yourtes mongoles, on en entend parler très souvent maintenant, mais à l'époque c'était plus rare et c'était une forme d'hébergement qui me plaisait, donc j'avais l'envie de proposer une yourte. Bon, il se trouve qu'on en a 5 et on a voulu, le souci ça a surtout été de rester dans la yourte typique, dans la yourte de Mongolie. Donc on a importé ces yourtes de Mongolie et elles sont traditionnelles. Ben voilà, nous sommes dans Kongorinels, une véritable yourte mongole. C'est une yourte de 27 mètres carrés. Elle abrite en Mongolie toute une famille. Ce sont des yourtes typiquement mongoles. Elles sont fabriquées en Mongolie, notamment à Oulan-Bator. Toutes ces perches-là, qui sont quand même la structure qui maintient tout le toit, sont en mélèze. Après, nous avons toute une ossature ici qui constitue les murs. Avec la partie la plus importante, c'est l'isolation. C'est un feutre qui est fait en poil de liac et en laine de mouton. Ces feutres-là sont fabriqués par les femmes mongoles. L'aventure a trouvé chez Isabelle un beau repère, mais le confort n'est jamais très loin. Avec l'auberge où chaque jour, derrière les cuisines, Isabelle concocte le menu du jour. Au programme, produits frais du terroir local, miel, châtaigne et même authentique génisse du Kos. Bref, cela a de quoi séduire. On a fait toute la décoration, étant donné que, à la base, je suis fleuriste aussi. Donc, ma fille a repris la boutique, mais à toutes les deux, on a refait des tableaux végétaux, on a refait des paravents, on a peint des meubles. Voilà, avec toujours ce souci d'avoir des choses un petit peu originales. Faire partager les lieux dans des conditions un peu excentriques, atypiques, mais avec quand même le confort et la chaleur. D'ailleurs, les gens, quand on a la chance d'avoir de très beaux messages sur les livres d'or où on nous parle souvent de l'accueil qui est chaleureux. Confortable et dépaysante à la fois, l'auberge d'Isabelle laisse chez ceux qui y séjournent un souvenir intarissable. Je me souviens de résidents qui me parlent d'un dépaysement total à tous les niveaux. Au niveau du paysage, au niveau de l'accueil, au niveau de l'hébergement qu'ils ont trouvé ici. Ils n'ont pas l'habitude de découvrir le ciel comme on le voit ici, sans pollution. Donc ils ont la chance de voir les étoiles et ça les fait rêver. Non loin de là, de l'autre côté du Kos de Blandas, existe un autre Kos. D'autres rêves d'évasion prennent forme là, quand les silhouettes de ces animaux préhistoriques apparaissent sur le Kos noir. Dans le célèbre ranch Randall Bison, depuis 1991, on élève ces incroyables bovins sauvages. Et, en un peu plus de 20 ans, le troupeau est passé de 20 à 60 bêtes. Le Kos noir s'est avéré être un environnement parfait pour ces animaux venus d'Amérique du Nord.
est un bovin, mais c'est un bovin sauvage. Ici, on a une grande surface parce que la totalité du ranch fait 700 hectares. Ils profitent, ils pâturent. Dès qu'il y a un petit peu d'herbe, ils vont pâturer, ils exploitent l'herbe au maximum. Bon, il est vrai que certains bisons vivent en zoo, donc on arrive à faire vivre les animaux dans des toutes petites surfaces, mais ce sont des animaux qui ont un comportement sauvage et qui sont très adaptés à la vie dans des grands espaces comme dans les plaines de l'Ouest. On a la chance ici d'être sur un causse qui, un petit peu comme les grandes plaines de l'Ouest, c'est un plateau en altitude et on a des grandes surfaces. Le climat est tout à fait adapté à ce que connaissent les bisons dans les plaines de l'Amérique du Nord. Donc ils se sont tout à fait acclimatés ici. Reste aux éleveurs à adapter leur savoir-faire, car un troupeau de bisons nécessite des techniques particulières. Il a donc fallu à l'équipe de Randall Bison s'adapter à la foulée cow-boy. Quand on est arrivé, quand on s'est installé, qu'on a démarré l'élevage de bisons, on n'était pas au départ fan de western et on n'était pas cavalier au départ. Mais en fait, comme on vit sur un ranch comme les ranchs américains ou australiens, on s'est adapté à ce mode de vie. On est venu au cheval tout naturellement, puisque, comme je le disais tout à l'heure, on a 700 hectares. Là, on est dans un pré à peu près plat, mais on a des prés qui sont un petit peu plus accidentés. Et le cheval est le seul moyen pour aller rassembler les bêtes sur ces grandes surfaces. Le mercredi soir, quand on fait les spectacles de tri du bétail, on montre d'abord le travail à cheval des cow-boys avec le bétail domestique, que sont les vaches. Et ensuite, on rassemble un troupeau de bisons et on montre le tri. On voit bien la différence entre les bisons qui sont sauvages et les vaches qui sont domestiques, qui sont beaucoup moins vives. Vivre comme des cow-boys, côtoyer de près les grands espaces du Causse, approcher les bisons sauvages, ces animaux mythiques, le tableau est idyllique pour les amateurs d'évasion. Ces derniers seront comblés par un autre aspect du ranch Randall Bison, l'activité touristique. Voilà, donc là nous sommes dans une maison en bois, c'est notre maison en rondin et on a 3 chambres d'hôtes à l'intérieur, donc 2 en haut et 1 en bas et on reçoit des vacanciers qui viennent dormir sur le ranch parce qu'on a plusieurs activités sur le ranch, on fait de l'élevage de bisons et de l'élevage de vaches, mais on a donc aussi une activité touristique avec une ferme auberge, on sert des repas, des visites de l'élevage et des chambres d'hôtes. Des chambres d'hôtes tout équipées avec le confort nécessaire pour affronter les conditions parfois extrêmes du Causse noir. Voilà une des chambres. Là, c'est la chambre Arizona, puisque les chambres ont des noms un petit peu exotiques. C'est une chambre pour 3 personnes. Et dans chaque chambre, on a salle de bain et WC. Donc les gens peuvent louer là pour une nuit ou plusieurs nuits. On a entre 12 et 15 000 personnes qui viennent tous les ans sur le ranch pour les différentes activités, les visites, les repas, les chambres d'hôtes. Et en fait, on a démarré l'élevage de bisons en 91 et dès le début, on a eu des curieux qui voulaient voir les bisons. Donc on a démarré les visites tout de suite après, dès l'été 92. Et l'auberge, on a démarré l'activité en 1994. Une activité qui ne cesse d'augmenter, en même temps quel cow-boy ou indien n'a rêvé de se réveiller avec un troupeau de bisons pour le petit déjeuner. Quand sur le Causse noir, les bisons partent se coucher, il est encore l'heure de découvrir la grotte de Dargilan. Là, sous terre, dans la plus grande grotte des Causses et Cévennes, Clémentine vient raconter d'autres histoires inspirées par les profondeurs roses de Dargilan. J'ai parfois l'impression que c'est la grotte qui raconte à ma place, puisqu'elle est très très présente et que c'est elle en fait qui a le pouvoir de faire surgir des êtres de profondeur. Par exemple, par chez nous, sous la terre, à certains endroits, il y a des dracs. Les dracs sont les fils du diable.
Et parfois, ils passent par les infractuosités des roches et ils viennent nous rendre visite là-haut. Et ils sont tout habillés d'ombre. Et en général, quand on les voit, c'est pas très bon signe. Et c'est vrai que, ben voilà, quand je raconte et que j'évoque les dracs, les petits dracous, ben, c'est très simple de les faire apparaître, disparaître, parce que on n'a pas besoin, comment dire, de beaucoup de mots en fait, puisqu'on est immergé déjà dans l'histoire, voilà, par le fait même d'être ici. Ce qui fait qu'en fait, moi j'ai l'impression de faire très peu, et j'ai l'impression que la grotte en fait raconte presque à ma place. Avec son kilomètre 200 de parcours souterrain, ses cristallisations vivantes aux couleurs naturelles, l'ancien lit de la rivière souterraine aux concrétions imposantes, la grotte rose de Dargilan, comme on l'appelle, offre à Clémentine un théâtre naturel extraordinaire. On a eu le souhait, il y a 3 ans, d'essayer d'amener un petit côté artistique aux visites, qui sont plutôt classiques normalement, plus axées sur la géologie. Donc là, on a eu l'idée de réouvrir une partie de la grotte qui normalement est fermée aux visites classiques, mais aménagée. Et dans cette partie de la grotte, de proposer à Clémentine de venir faire des contes. Alors ça a été intitulé « Les contes de la pierre qui boit ». Et là, c'est vrai que ça permet pour nous d'apporter un côté un petit peu plus magique à la grotte, en fait, d'allier plutôt l'ambiance de magie que l'on ressent dans Dargilan avec les mots de Clémentine. C'est vraiment quelque chose qui transporte. Et pour nous, qui sommes un petit peu au cœur de l'organisation, ça nous donne un petit peu plus de motivation et encore de la diversité dans notre activité. Une belle histoire, celle de la famille Passette, qui depuis 30 ans préserve les profondeurs de Dargilan et permettent la visite de cette curiosité géologique. Cette grotte, en fait, s'est construite, a commencé à se faire il y a plus de 3 millions d'années. Et elle est visitée depuis 1890, car elle a été explorée en 1888 par Édouard Alfred Martel, qui est le fondateur de la spéléologie française. Et depuis, les visiteurs se succèdent pour venir la découvrir. La grotte de Dargilan, en fait, elle se situe sur le Causse Noir, juste en bordure des falaises de la Jonte. Et un pic de 120 mètres de falaise sous vos pieds. Donc lorsque vous vous trouvez là, vous vous trouvez vraiment entre la terre et le ciel. Et ça dégage une espèce d'énergie de force très intense. Et c'est vrai que vivre sur le Causse, c'est pas anodin. Clémentine dit dans un de ses contes que les gens résistent au vent. Et c'est quelque chose comme ça. Il y a de la force, il y a de l'énergie. Au cœur de Dargilan, auprès de Clémentine, Malo et Caro, on ressent cette énergie. Pas étonnant de la retrouver au Montégoal, tout en haut des Cévennes, sans le célèbre centre météorologique où Clémentine a coutume de rendre visite. Sous nos pieds, il y a toute une petite famille qui vit ici, hein, des météorologues, des gens des techniciens de maintenance qui veillent sur ce vieux bâtiment. Et effectivement, ils sont dans ce phare vraiment comme une oasis d'accueil. Moi, quand je suis venue ici pour la première fois, je me suis sentie accueillie. Les sourires des gens, en fait, on a l'impression vraiment d'être dans une famille, là encore. Et c'est la raison pour laquelle je tenais à vous amener ici. Parce que c'est vrai qu'on a l'impression que ces paysages sont désolés, presque déshérités. Et en fait, ce sont des endroits avec des héritages très forts et des gens vraiment très forts aussi. Et j'ai coutume de dire que ce sont des gens qui tiennent au vent. Et c'est vrai, c'est vrai. À l'image du château fort de l'Observatoire, à l'intérieur duquel ses habitants vivent et se relaient toute l'année. Comme Francis, ouvrier d'État à l'Égoal depuis plus de 20 ans. Pourquoi ce château fort ? Je pense que vu les conditions atmosphériques qu'il y a au sommet de l'Égoal,
la construction a été faite pour ça. Nous avons des murs qui font 1 mètre d'épaisseur, mais il faut savoir que quand le vent souffle à 200, là nous sommes dans ce couloir, mais quand le vent souffle à 200 à l'heure avec de la pluie du sud, on ne pourrait pas rester là, on ne s'entendrait pas. Voilà. Alors je pense que cette maison a été construite pour ça, pour pouvoir tenir le coup à ces intempéries qui ont été comme ça. Vivre ici, c'est pas, même l'hiver, c'est pas dur. On ne sort pas tout le temps, c'est vrai quand il fait du vent très fort, de la pluie, de la neige, on ne sort pas, des fois on reste toute la semaine enfermé dedans. Et puis il y a toujours de la beauté quelque part, même quand vous êtes dans le brouillard, il y a toujours un rayon de soleil qui passe et c'est très joli. Mais également passionnant. Rares sont les observatoires dans le monde à détenir une base de données si importante. Le Montégoal existe depuis 1894, alors forcément il recèle des trésors, comme cet instrument de mesure, archive des pionniers de la météo, que Chantal aime redécouvrir. Tout n'est évidemment pas là, ce sont des registres qu'on montre quand on a des visites ou qu'on organise des journées du patrimoine. Donc ça, par exemple, c'est un registre de 1896, mai, et c'est très très riche en données en fait. Animaux, floraison, date exacte de l'apparition des premières hirondelles, le tout dans un style très littéraire, les reliques d'une météo originelle qui a aujourd'hui bien changé. Les météos ne sont pas tous des grands rêveurs, ils ne font pas tous de la prévision météorologique. Il y a différents métiers au sein de Météo France. Et dans les grands centres comme Toulouse, la plupart du temps, ils oublient parfois, je pense, de regarder par la fenêtre. Ils ont le nez sur l'ordinateur en permanence, oui. Pour venir à l'Égoal, il faut le choisir. Moi, j'ai des tas de collègues qui ne supporteraient pas d'être à l'Égoal. On peut passer la semaine enfermé sans pouvoir mettre le nez dehors, tellement le vent est violent, tellement les pluies sont fortes. Je suis arrivée ici il y a une petite dizaine d'années, en avril 2003. Je ne pensais pas y rester honnêtement parce qu'on m'avait dit que les conditions climatiques étaient très très difficiles. Beaucoup de neige, des vents violents. Et puis je me suis attachée à l'histoire de ce bâtiment, à son histoire, à la forêt de l'Égoal, à ce que ça représente et à tous ces gens qui vraiment ont envie de rester et continuer à vivre sur un territoire aussi bien les causses que les vallées des deux côtés. 2 vallées, 2 causses, 2 géographies qui invitent à l'aventure. Des grands espaces que Robin sait mettre en valeur avec ses randonnées à cheval magiques. Et aujourd'hui, sur le causse de Blandas, Robin se rend à Nomadels chez Isabelle. Moi, je suis fils de paysan et j'ai créé il y a une dizaine d'années Caval Quinta. C'est une structure qui s'occupe d'accueillir des jeunes et des moins jeunes pour tout ce qui est balade, des randonnées de pleine nature à cheval. Donc avec une spécialité pour la grande itinérance, c'est-à-dire le voyage à cheval. Caval Quinta, contraction entre cavalerie et quintanelle. La ferme, point de départ de toutes ces activités. Le Causse et toutes les Cévennes en général, c'est-à-dire toutes les vallées environnantes, toute la nature environnante se porte parfaitement à tout ce qui est rando. On a des paysages incroyables, des variations dans les saisons terribles. Et puis ben voilà, on se régale bien dans les chemins. Aujourd'hui, c'est Isabelle qui se prête à l'exercice. Cela fait 20 ans qu'elle n'a pas monté. Mais avec Coca et Daisy, sa monture pour l'après-midi, la cavalière ne risque rien. Tu vas venir de mon côté. Bon, les deux, on les appelle les assurances tout risque. C'est des chevaux qui sont tellement habitués à la grande randonnée qu'ils ont aussi toutes les qualités pour faire avec des gens en cavalier, quoi. Ouais. Okay. Alors là, j'imagine c'est trop haut pour toi. Alors la technique, c'est un pied sur mon genou. Ouais. Tu t'accroches et je vais t'aider. Allez, on grimpe. Et hop là. Bien au contraire, on ne raterait cette randonnée pour rien au monde. Les couleurs automnales sont au rendez-vous, une occasion idéale pour découvrir certains secrets du Causse de Blandas. Grâce à ces randonnées, on a accès plus largement au territoire. Et là, on se rend vers une capitelle, ancien abri de bergers. Ça servait à abriter les bergers du froid, de la pluie pendant que les animaux étaient sur les pâturages. Ils ont joué un rôle très important dans le maintien des lieux, mais aussi dans l'amélioration du lieu.
C'est ce qui donne les paysages actuels et c'est ce qui a été reconnu par l'inscription au patrimoine mondial de l'UNESCO. En 2011, les Cosses et Cévennes ont été classés, reconnaissant ainsi leur patrimoine architectural, paysager et leur histoire millénaire marquée par les activités d'élevage. C'est l'agro-pastoralisme traditionnel dont le renouveau contemporain a su être préservé, comme ici dans la vallée du Haut-Vidourle, au Puech. Alors là, nous sommes à Cross, à quelques encablures de Saint-Hippolyte-du-Fort. Nous sommes dans la vallée du Haut-Vidourle. Le Vidourle étant le fleuve qui se situe en contrebas et qui prend sa source dans la montagne de la Fage, donc un peu plus haut au niveau de Saint-Roman-de-Caudière, et qui se jette dans la Méditerranée au niveau du Gros-du-Roi. Voilà. Là, on part à la découverte de Nicole Aigouin, qui est une personne typique de la région, si je puis dire, en termes d'élevage, puisqu'elle élève des chèvres et elle élabore du pélardon. C'est un fromage qui est typique des Cévennes, c'est un véritable trésor culinaire en Cévennes, au même titre que la châtaigne, la pomme ou l'oignon doux des Cévennes, bien sûr. Et donc nous allons rencontrer Nicole qui va nous faire partager son métier et qui va nous faire découvrir ce pélardon si magique, puisqu'elle-même est une fromagicienne. Bonjour Johan. Bonjour Nicole. Bienvenue à la fromagerie du Puech. Eh bien, écoute, alors je viens de traire mes chèvres et on va transformer le lait en pélardon. Eh bien on va voir ça. Allez, viens. Le pélardon, petit pavé de chèvre, doit sa saveur si particulière au lait des chèvres cévenoles, un précieux liquide que Nicole manipule avec soin dans sa fromagerie. Voilà le lait donc de ce matin, je vais le transformer en pélardon. Donc je vais rajouter un petit peu de présure. Ça c'est la recette, il ne faut pas trop la divulguer. Voilà, un petit peu de présure et un petit peu de petit lait du fromage que j'ai fait la veille. Donc j'ai mis la présure et le sérum, et ce n'est plus du lait, c'est du pélardon. Et maintenant, on va attendre 24 heures avant de le mouler. En attendant, il faut s'occuper des fromages produits la veille. Nicole prépare ses grilles de pélardon frais. Elle les amène dans son halloir où les pavés finiront par s'affiner. C'est une pièce où il fait à peu près 12 degrés de température et 85% d'humidité. Donc le fromage va évoluer dans cette atmosphère. Il va devenir crémeux. Voilà, le pélardon quasiment du jour, qui devient bien crémeux. Voilà, il y a même la crème qu'on aperçoit par côté. Après, il va s'affiner davantage. Il va se couvrir de moisissures bleues, de pénicillium. Rester encore bien moelleux. Voilà. Et après, il va sécher petit à petit et va devenir un petit palais bien bleu, bien sec. Si la recette semble simple, gérer les rythmes de production est bien plus compliqué. 10 mois sur 12, Nicole assure chaque jour la fabrication de pélardon. Et tant que ses chèvres donnent du lait, elle démoule un à la main des quantités quotidiennes étonnantes. Par jour, ça dépend, ça va entre 0 et 300 pélardons par jour. 0 pendant la période où elles sont gestantes, où elles n'ont plus de lait. Et 300 où elles viennent de chevroter, où elles ont plein d'herbes dehors à manger, où elles ont les mamelles super pleines et les rentrées 140 litres de lait à peu près. Là, c'est la dernière semaine de lactation parce qu'elles sont pleines. Donc les 2 derniers mois de gestation, elles n'ont plus de lait. Elles gardent comme ça toute leur énergie pour nourrir les chevreaux qui sont dans leur ventre.
et pour mieux avoir de lait l'année prochaine. Donc Nicole, si je comprends bien, en fait, les vraies stars du Pélardon, ce sont les chèvres. Oui, c'est vraiment elles qui vont nous donner tout le lait. C'est la montagne aussi, il ne faut pas l'oublier, parce que c'est elles qui vont nourrir les chèvres avec toute la bonne herbe, les châtaignes et les glands et tout. Allez, viens, on va voir les chèvres. Allez, on va voir les stars. Un troupeau de stars, en effet, avec en tout 50 têtes dont Nicole connaît chaque nom, et dont les chèvres participent toutes à la fabrication du pélardon. Allez les petites, ça va? Adieu Pistache. Salut Pistache. Et Neige. Ça c'est Balthazar. Il est pas beau Balthazar? Les troupeaux moyens dans les Cévennes vont autour de 70-80 bêtes. C'est la moyenne d'un troupeau qu'on peut gérer en parcours, en famille, et voilà. C'est la taille moyenne des petits troupeaux de les Cévennes. Mais moi, 50, je trouve que c'est très bien. On leur fait faire une mise bas par an, donc à partir de la mise bas, elles ont du lait. Et le lait s'arrête, bien sûr, 2 mois avant les mises bas, ce qui permet au berger de se reposer, à la chèvre aussi. Et le pélardon est un fromage saisonnier à cause de ça. C'est en famille que la belle équipe sort pâturer dans la vallée avoisinante du Haut-Vidourle. Là, 210 jours par an, pendant 4 à 6 heures, le troupeau de Nicole suit un parcours que la bergère n'a pas tracé par hasard. Voilà, donc elle se promène dans les sous-bois et donc en prélevant l'herbe ou les genêts ou les châtaignes, ça va donner une petite touche au lait et on va retrouver tout ce paysage, tout ce qu'elle mange, tout ce terroir dans notre petit fromage. Et c'est pour ça qu'ils sont délicieux. Donc imaginez des châtaignes, en ce moment elles arrivent même à trouver des cèpes. Vous imaginez dans le Pélardon ? Elles vont aussi participer au nettoyage de la forêt, éviter que des endroits se ferment. Donc un sous-bois qui est pâturé par des chèvres va être propre, entretenu, où on va pouvoir se promener. Voilà, ce sont encore des zones ouvertes. Là où il n'y a plus de troupeaux, les zones se referment et ce sont des sangliers. C'est vraiment triste de voir des zones qui ne sont plus entretenues. En fait, ce sont les chèvres qui entretiennent les Cévennes et le paysage. À travers les âges, bergers et élevage ont dessiné ces vallées cévenoles, des paysages somptueux et essentiels à l'incomparable saveur du pélardon. Ça fait des siècles que notre petit pélardon existe et ce serait bien surtout qu'il continue et encore pendant de nombreuses années et qu'il y ait encore des chèvres qui crapahutent dans les montagnes et qui entretiennent le paysage et le savoir-faire. Le savoir-faire, on est prêt à le transmettre. Avec tout l'amour nécessaire, l'amour que Nicole a pour son pays et qui, selon la rumeur, se retrouve dans ses pélardons. C'est les Cévennes en bouche, on va dire. Permettre un renouveau contemporain des activités, conserver le terroir et les territoires. L'enjeu présent dans les vallées cévenoles existe aussi sur le Causse de Blandas, où bergers et élevage ont par leur activité façonné les paysages. Nous sommes sur le Causse de Blandas, sur la commune de Rogues, et nous longeons une lavogne où les brebis viennent s'abreuver. Et je tenais à vous faire rencontrer Bernard et Sophie, puisqu'ils ont joué un rôle important sur le paysage, parce que ce sont les troupeaux qui ont façonné le paysage sur lequel on est. Et c'est un paysage qui a été inscrit au patrimoine mondial de l'UNESCO grâce à l'agropastoralisme. L'Écosse et Cévennes, patrimoine agropastoral, autrement dit des territoires agricoles marqués par les activités d'élevage, à l'image de ces tas de pierres accumulés année après année par la main des bergers. Bonjour Sophie. Bonjour.
Tu es sur le point de sortir tes brebis? Et oui, tu vois, t'arrives au bon moment. On vient de sortir les brebis pour les amener au parc qui se trouve un peu plus haut pour qu'elles puissent manger. Donc là, elles vont suivre la route et nous les récupérerons un peu plus haut. C'est un parcours qui est clôturé, donc nous les laisserons toute la journée toutes seules, elles ne partiront pas. Et nous essayons de les laisser le plus possible dehors. Les chèvres de Sophie et Bernard enrichissent leur précieux lait le long de ce parcours. Un lait relevé par les caves de Roquefort dans la ferme familiale. Bernard en est le doyen. En 1970, ils étaient 5 éleveurs. Aujourd'hui, il est le seul. Je me suis installé en 1978 avec mon père et je suis la 4e génération. Et mon fils et ma fille se sont installés, mon fils en 2008 et ma fille en 2011, ce sera la 5e génération sur la même ferme. Ça permet de maintenir le milieu ouvert, d'avoir des troupeaux qui pâturent sur le COS et d'entretenir ce que nos ancêtres avaient déjà créé, quoi. Si nos troupeaux n'étaient pas là, le COS, ça serait que des buis ou des ronces, ça serait à l'abandon. Amoureux, passionnés par leur territoire, Bernard, Sophie, Isabelle participent chaque jour à la conservation du COS. Jean, Isabelle et Clémentine insufflent de la poésie sur les hauts territoires cévenols. Johan, Nicole et Lionel prolongent les savoir-faire pour que les Cévennes restent, pour des siècles encore, cet incroyable carrefour entre les hommes, leur histoire et leur territoire.